Thixo onguThixo kaAbraham, Thixo onguThixo kaIsaka, Thixo onguThixo kaYakobi, unguThixo wethu sonke, usithanda sonke, awumkhethi wabusoba wena, ungulokhangela inhliziyo zethu one by one, ubabone Thixo abantu bakho ngokwendlela yakho yobuthixo bakho. Thina Thixo sikhangela okwabantu, abantu Thixo bakhangela umphandle, ke wena ukhangela inhliziyo. Thixo wami namhlanje awuhambelanga mthweni ngokwenyama negazi, uhambele Thixo kwenhliziyo, kuba Thixo into entsha ayikho ngqondweni, into entsha Thixo ayikho nyameni nasegazini, lento entsha Thixo wami isenhliziyweni. Thina ke Thixo namhlanje nenhliziyo, apho Thixo into entsha iqala khona, ukuze Thixo wami uzukiswe ngale nkonzo. In Jesus name, amen. Ake sithi nje bangcwele abangapha abake bathi nje bebodwa bathi ngibona bangaba ukhona umoya kaThixo kwelathana, bange bathi nje abefundisi bake bathi kukhona no pastor Luyolo Madikiza. Hallelujah. Ucebele unyana ba dada ngeke ngifuna ukuhlale kule ndawo engiba ihlele wona xa kuthiwa awushumayeli. Hallelujah. That well done my son. Singahlala phansi bazalwana. Ngibulisa ngokukhethekileyo abefundisi endikhole nabo from the 7th week of January till i-conference ephelayo namhlanje sisemthonjeni. Uba ngaba kukhona umfundisi ophoswe zintshimali zami kulo nyaka, uphoswe yona package yokugqibela ebengikhuphela ibandla kuba uThixo ethi ngizawuhamba andizufa, then ophosiweyo engumfundisi welibandla uzawuncedwa nguThixo kuba ixesha limkile, ixesha liphelile, othe akabikho waphoswa bangcwele angakhalazeli abathe bayivunyalezo. Masibulise kakhulu kubandla lonke, omama befundisi, otata belibandla, madoda amakhulu, omama belibandla, izicaba zenkosi zitatanyiswa, abantu abatsha abasenhliziyweni kaThixo, abantu ibhayithoni soyishiya kubo. Usande sikule kwindawo yakhe iworshipers zami ezishoka mnandi, nonyana obetha lento enza sibe namahlwahla sometimes. Ngiyasiza ngicela nonke in Jesus name, amen. Ngikhala namhlanje ndingavuthi, namhlanje ngininike imfihlelo about isiprofeto nombono kaThixo. Ngenzela uba ento ndizithetha kuni zawuninceda xa sele nilahlekiswa ngabantu. Uthi uPawulos kwincwadi yeZenzo chapter 20 phaya emiletho ezohamba eyaleza uba andidlanga nto yamntu, kodwa baninzi endinoba ndimkile abangazuchonga umhlambi, abazi ngonyama ezembethe ufele gusha
ungandizama mlungwane, ungandizama mlungwane imboleko isiciko sibe kuwe wenzele uba ke sakuni isiciko ngicumba ayomboleko because mlungwane eyamisele pha emotweni mlungwane nokuthi ungathi hayi umfundisi nokuhlelekile ndenza baba ngcwele njengoba ndiya uThixo endilift kufuneka ndibe nokulumko kakhulu ngoku. Alikho ixesha ekumele uba ibandla leChrist Body lihlale emthandazweni njengeli. Ndonipha ke ubulumko uba nithena hlala emthandazweni, izinto ebekumele uba zenzekile azenzeka ngondikhona zokwenzeka okwemvula. Bonithena hlala emthandazweni, izinto ebezenzekile ngokundikhona zaza azenzeka. Ukuqala kwi-administration yeli bandla, kunabantu uThixo abanye balapha qha basazinyeziwe who are good in administration emisebenzini yabo. Bazawutshutshiswa kakhulu abo bantu because apha ebandleni ngoku eyona nto siyifuna ngamandla ngokuba i-level yethu administration yonyukela. Ibandla lakhiwa ngemilenze emithathu, awukho umlenze ongabalekanga, but kune-tendency yoba apha emilenzeni ingakwazi imilenze to collaborate, ihlabane, igxekane, ilwe nilemaza umbono because umbono awungombono ngomlenze omnye, ngumbono ngalo milenze xa eyona iqalayo apha uqala inkonzo. Andikashumela ngensanipha amava. Inkonzo iqalwa nge-evangelism. Alikho ibandla kungavangelwanga. Yona nto umvangeli nompostile ngekho lokwahlula de ube ukhulile, because umpostile nomvangeli banikwa inkonzo yokudila nemimoya, because baya elubobeni emahlahleni bayolanda abantwana bakaThixo ababotshiweyo lehlabathi. Therefore funeka benento abazokuhlula ngayo ukutsala abantu the gospel. Hence ngoku babemisazi kubuya i-gospel le-miracles, signs and wonders, healing and deliverance, because le nto lisenziwa yee-magicians eziphatha iBhayibhile ezithweleyo ibi-curtain raiser, ibihlakulela the real miracles, signs and wonders, healing and deliverance liqalayo kulo nyaka. Then kwakuba ke uvangelwe, kwakhiwa ke ngoku ibandla, kudingeke umfundisi, a pastor. Most of the times upastor akabi nazo ezangotshe zabavangeli zemimangaliso wasehealing nantoni, because there is no need that much ukuba umfundisi akathi agcina abantu nge-miracles. Kuzozenza ntoni miracles ecaweni? I-miracles akunto yasecaweni. I-miracles zezokutsala abantu ngamandla kaThixo, abantu batsaleke bezephi ecaweni. Bakungena abantu ecaweni badibana nopastor. Upastor usebenzisana nothisha. Ebandleni kunabantu abangangabavangeli, abangengoba opastor qwaba, but bona bamele nje ukumela ilizwi, zi-disciples nabantu abafundisayo ukuzinzisa. Upastor umbona ngale ndlela yena akafuni kubekho umuntu angamaziyo okokuba uphi. Once kudlula iveki ezimbini, iveki zibe ntathu ngekho, sayisenza follow up. Ulapho igusha zonzakala khona, zonzakala naye. Ulapho igusha ziqhwalela khona, ziqhwalela kunye naye. Engaqhwaleli but angenathi iyaqhwalela because igusha itheni iyaqhwalela.
apha kuthiwa kubhujwe khona umbona ngoba ibe ngathi kubhujwe kwakhe ufuna ukwenza sure la family ebhujelweyo ayifilish ukuba elinqaba lekuyo yodwa uzawuququzelela umncwabo enze sure eliyakhaya lincwatyelwayo lonelisekile akukho zikhokho akukho zigwegwe wonke umuntu atsho athi kumnandi ukuba noThixo because upastor uwenze umsebenzi wenhliziyo wawugqiba then umfundisi kuba yagwethwa lento upastor ngumelusi akangumfundisi upastor ngumelusi lo muntu sithi ngumfundisi kusetshenziswa isiXhosa rongo ngumfundisi a teacher of the word not a pastor but amaxesha amaninzi isire okokuba umuntu ongupastor angabi ngumfundisi uThixo akafani umuntu ozokhokhela abantu amenze upastor angambabali ngegift of teaching. There are very few pastor if there are any othi umuntu enewe ibandla angakwazi ukulizinzisa angakwazi ukulithisha kodwa kuba khona abantu oyubona bayena akaphiwanga njengopastor umelusi apha kunakekeleni izimvu kodwa akafuni kuba kungabikho ukutya ebandleni wenza sure kuba ibandla liyazinziswa ngokudla efundisa ilizwi. That's a pure teacher. Kama abantu abanomnika 30 minutes i1 hour udinga at least phakuma 1 hour 30 minutes to 2 hours because ukuthisha akunto ongavale nje uyithi funa umuntu umzinzisile umlanda abantu abalingana ingqondo abantu bathanda bayakhala zokuxhasharisha abanye zizlow learners kwalapha ebandleni. So you have to consider all of them ungashiyi nomnye because imvu ezofuna ukudla apha ebandleni. So now abo bantu go pure teacher disciples pure teachers of the word right now kapeba aba babini ngibashile umpostile nomprofeti ngabo because amabandla amaninzi angangabi nazo ezizithu offices uThixo uke walibabala ibandla abangcwele without an apostleship ibandla uThixo libaba likhule ngenxa yokuzinikela komfundisi esenza okuhle enkosini alibaba uThixo ibandla likhule without the foundations of apostles futhi lithisha as if lithisha umpostile bekuyigrace ke leyo epheleleyo ngoku yona into ngoku uzawuvela umuntu ongafuni ukufunda kunetendency yabantu abangafuni kufunda abangafuni kusebenza babhelele kwinto ethi ndinobizo mandiphile uzoba sengxakini umuntu ngoku because uThixo ubeke wayekelela otsotsi baxhaphaza igospel engotsotsi umuntu ongafuni isikolo umuntu ongafuni ukusebenza abone imali emfushane ekufutshane ayomisa intente abantu bahlala bemfuna uThixo afumana amahamente engabizwanga athi ke umuntu othe wamenza lenxaka uThixo ibe lona umgogwana ukhulu uthi beyicawe full fresh church but kule era sikuyo akacingi uThixo athi ephelisa abapostile bobuxoki abaprofeti bobuxoki abavangeli bobuxoki abelusi bobuxoki abafundisi bobuxoki abayeke amaxoki axoka ngobizo kuzawudityaniswa yonke lonto ifakwe engqweni enye umpostile ozenza umpostile engempostile umprofeti ozenza umprofeti engemprofeti umvangeli ozenza umvangeli engemvangeli umalusi ozenza umalusi engengomalusi ngokaThixo nomfundisi the teacher of the word owenza ngathi he is a teacher of the word engasanga maqalisa ngoku ngithetha nani uThixo
uyayisonga yonke loo ntambo yabo. Then kuthiwa ndini ke bonke abantu ebebefumana igrace yoba bazibize bengabizwanga abenzela igrace uThixo wami ngoku iphelile lo grace. Iphela kanjani? Why? Xa uThixo eqala into entsha, there's a reason. Akanawuqala into entsha uThixo without a reason. Then if foundations in the Bible aziqalwa ngupastor, aziqalwa ngumvangeli, aziqalwa ngutitshala, if foundations zebandla, when God starts a new thing, ebengeka iqale ngabefundisi, ngabavangeli, nabafundisi. Remember uThixo athi follow the scripture, I will build my church upon the foundations of prophets and apostles. It will be ukuphikisana nezwi lakhe uThixo if ebengazokwenza lonto ngoku. Njengoba kumiselwa i-foundations kuThixo, kuzawusebenza ngoku the combination anointing. If foundations zebandla azenziwa ngabaprofeti, azenziwa ngabapostoli, ibandla alakhiwa ngabapostoli. Mayilungiswe lolo. It's not biblical ukuba ibandla lokhiwa ngabapostoli. It's not biblical uba ibandla lakhiwa ngabaprofeti. Ibandla lakhiwa isiseko sabapostile nabaprofeti. There will be no need for God ukuba abahlanganise if the church will be built upon prophets alone, apostles alone. Therefore, a combination anointing esebenza ngoku ihlanganisa abapostile nabaprofeti. If we are born ngoku, there's been a competition in the church, apostles competing amongst themselves, apostles competing amongst themselves, prophets competing amongst themselves. Ubevule ngabo uthi kwamasibhuqane sibolalana. Then ke ngoku when we talk of a new thing, bazalwane, masingafamlishi ithini lento. When God speaks of a new thing, uthetha ukuhlaziywa kwama-foundations okwakha ibandla, which means ngoku i-office yobupostile iza kudinga i-office yabaprofeti ukuze xa zihlangene zombini zikhuphe i-combination anointing. Ibandla limiswa nge-combination anointing, the office of prophets and apostles. All right. Nansi ke bangcwele into emandi ngixele yona. Akuncedi okokuba imfundiso kamoya oyineglect if ekugqibeleni usazoshumayela ivangeli. This is what may happen if abantu bacinga uba ukhona office ezawuzimela yodwa. This is what may happen. Izokwenza uba kube khona abapostile abangcono kunabanye abapostile. Sevan? Why? Apa ebupostile ne? Maybe njengoba ngithethe njengami kancinci ne? Hayi kakubi ingane offend lona ne? You see in some of my documents kubhalwe apept ne? What is an apept? All right. Ndiyazi ba kubefundisa abaninzi lento engizoyithetha will be a sign of arrogance, of self-praising. There are
apex in the church of God, but not all apostles are apex. Umpostile omnye uThixo akamniki ngabomi enye yezigifts zi-5 engumpostile angamniki ngabomi ukwenzela ba axhomekeke kwabanye abapostile ngale angenayo, so that kube khona into ongenayo oyifuna komnye umuntu. Then size kwaba kuthiwa ngo-apet, noma uyi-apet kukhona into uThixo azokwenza. As much as you are an apet, ungakwazi uba nepower yokuyenza, kufuneke uyofuna omnye umpostile o strong kulo ndawo engumpostile, ungumpostile nawe. Then by the term apet, ngabantu uThixo abababalayo athi engumpostile aphinde ambabale ngeoffice yokuthini yobuprofeti, athi enjalo aphinde ababalwe ngobuvangeli amesident, athi enjalo aphinde ababalwe ngokwazi ukubanakekela abazalwane abengumelusi kwaye nabe teacher of the word. Siyabona mamela, ukhona opio teacher. Xa sithatha ngopio teacher, ngumuntu ongengumfundisi nje at all, but umuntu ongumfundisi aphinde abe teacher. Xa sele ukhulile, you'll find that umfundisi ophinde abe uthisha uyayidinga ipio teacher. Upio teacher ufike abe nento additional to a pastor with teaching. Ikhona manje ufike abe nento uThixo uyenzele kantoni lento, ufuna sihlale sidingana, kungabikho jack of all trades. Mamela, uyabona mna eyami portion yayazi kukhona abantu abaziphiyo prophets, abazo-apets, pure prophet. Kwakufika i-pure prophet, kumele ngithathe isitulo mna ndihlale phansi, kuba I'm not a pure, andisebenzi buprofeti, andinikwanga ncakasana buprofeti, qha ndinkinkishelwe ebuprofetini, yankinkishelwa ebupostileni, yankinkishelwa ebuvangelini, yankinkishelwa ekuluseni abantwana bakaThixo, yankinkishelwa ekufundiseni ndidisciple ndizinzise ibandla. Kodwa kwakufika umuntu ophiyo kwiofisi yakhe, wena mntu onkinkishelweyo hlala phansi, because you can't master the subject. Ukhona umuntu ozinzileyo onikweyo. Ndiyanifundisa bonyana, don't be jack of all trades when you pastor churches. I operate kanjalo inkonzo. Uba niyangibona ezingcwabeni, uba singabe wisile, ndenza sure abashumi basewisile ndibanika indawo, abefundisi ndibanika indawo. Ndenza lantoni? Mama kubona abantu akuqhelwanga kubukwana ngokufelwa. We have to share umsebenzi kaThixo equally, so that we conform with the standards of the body of Christ while on a funeral. Ikhona manje? All right. No, don't just say don't worry, don't say ngamsebenzi. Then asaleke ngoku uzowakhiwa ibandla. uThixo ke usebenzisa i-combination anointing. Kuthathwa lo ongumpostile asebenzisana nomprofeti benze into enye, right? Ngokwe categories zabo, umpostile yi-governor, umpostile yi-governor, umpostile yi-church establisher. Ngulo othi enkantosini kuthiwa soze bekhona ibandla
akumise yakhe intente sikwazele ngami abantu because unikwa ifavor kwinyoka noma amadudwane bendawo abavala iziseko zamabandla. Umzekelo kule branch kaMthakatha ukuze yokheke kwakunenyoka pha kwaMbange ebakusaze kumetente babe lafika ndamisa intente kwavuka ibandla apha engangelizwe ninganga kude engangelizwe kungena intente mhlanga misa intente engangelizwe intente yami yayigcinwa ngotsotsi namagezi igrace apha legrace abantu abayahlupha igrace iyabasondeza kuwe babe ngoshmen bakho. Then uyomisa intente wena awukho la office uyozile masa njengoba ngibona engangelizwe sekuma every kind of tent kwakufuneka an apostolic anointing so that ivulele abanye. Andinamona ngongamnabandla engangelizwe but amabandla sengangelizwe abenefitile kwe-anointing kamfuzi uMathikisa because andinamona ukhona abangcwele. Alright, then njengoba umpostile enikwe le gift yokuba adestroy imimoya lendawo, territorial spirits of the place, angathi unguJack. The reason why uqala umpostile kufuneka imimoya evalela inkonzo kaThixo, abantwana bakaThixo, i-apostolic anointing ibethe ichishise kwanto. Then immediately ugqiba as an apostle umsebenzi wakho unikela kumprofeti umsebenzi kampostile to establish a church, to govern. So when I govern uwenzile because imimoya ebibambile iqhawule. Then yimimoya eyenza singazifumani iziprofeti eziphuma kuThixo as fresh as they are. Then in the presence of an apostle uvulela umprofeti indlela yokuya kulesithathu because apha kwi-second heaven kunemimoya engadlaliyo edinga igift enomlilo ezokuphekeza uvulela indlela ngenkani because thina abapostoli noma bavalile pha sakubamba imic ungekathi hallelujah ivoice uba ngabe neyiqaphela ivoice inento yokwenza ne-office. No, andisho ukuthi umpostoli abanevoice njengami iyaziwa kwamoya ivoice yomuntu. Mamela onyana bakaSkiva babengagcotywanga njengoPawulos bayakwenza umsebenzi kuba bebukela uPawulos esenza engakhange bakhulula athi amademoni siyamazi uPawulos siyamazi uKristu ningobani niyabona bangcwele amademoni ayazazi i-levels nikhona bangcwele. Alright, then umprofeti umsebenzi wakhe yintwili ebe esuselwe imimoya atsho aye kolesithathu izulu ayolanda the messages of the church. He guides the church. An apostle governs the church. Umprofeti guides, which means uza nomyalezo ozothi ozonika i-direction okuba ibandla lemele ba lenza ntoni. That's the prophet of God. Yeah? Mamela akuba umprofeti eprofetile kunabantu endicinga uba ibandla libedele kakhulu athi umoya ingcwele mandi introduce aba bantu. Yengozi ukusebenza komprofeti kungekho ma-intercessors kuba xa ebuya umprofeti ne-direction iza lento
ngomoya kaThixo ifana leqanda liphuma enkukhwini elifuna ukufukana. Then ama-intercessor ebandla umsebenzi wawo kukuhlala ekhangela xa kuthiwa nali iqanda nasi isiprofetho, athathe isiprofetho asifukame so that sithi siyofulfilwa singabanga ngamawuwa. This is the reason ekugcwala ama-devil worshipper ezicaweni. Ama-devil worshipper, amagqwirha, abathakathi, ama-satanist azokwenza ntoni ebandleni? Mamela, akekho umuntu ongathandiyo ukwazi okokuba ingaba uThixo uthini ngathi ngoku. Umtholi oyesawuba nguLucifer wagqothwa. Njengoba wagqothwa uyahalela ukuva indaba zasezulwini, akasenazo, akasayiphinde futhi azive. Ukuze ave indaba zasezulwini uSathane kufuneka athumele okhala bakhe, ama-satanist, ama-antichrist, ama-devil worshipper, amagqwirha, abathakathi. Bazokwenza ntoni abo bantu apha? 1, bazolwa umsebenzi owawusenziwa ngutata wabo wokusukisa uThixo ngeworship. Niyabona nje? Bazokwenza ntoni? Bazolwela utata wabo owaphonculwa yinto awayenza to worship God. So bazolwa okokuba i-worship kuba ngaba ikhona mabayixube, bayiphithekeze, ingakwazi ukwenza lo msebenzi elemele uba iyawenza kubani? kuThixo. One Lord. Nikhona abantwana? Right. Ama-satanist, ama-antichrist, ama-devil worshipper, amagqwirha abathakathi ecaweni. Secondly, bazodla iziprofetho because uSathana uyafuna ukwazi uba ithini i-itinerary, ithini plan kaThixo ngoku, but abana access because washizwa. Then uThixo azise umyalezo ebandleni through the prophets. Amagqwirha enza le nto ndiyibona anozelisa. Omnye umsebenzi omkhulu wamagqwirha ebandleni kukunozelisa xa kushunyelwa into ethetha ngotata wawo. Yabona ndingatshintsha nje i-item ndifake ivibe lizovuka. Ngomnye wemisebenzi emikhulu eyenziwa ngama-satanist, ama-antichrist, ama-devil worshipper, amagqwirha. Ningathi nqa ndifaka ama-antichrist, ama-satanist nama-antichrist into eyi-one, but ndiyalithanda igama lika-antichrist because li-relevant kakhulu kwexesha school. So ngabo aba banozelisayo. Yiyo le nto ndiyashuma namhlanje ndiyafundisa. Yiyo le nto sanufikelwa ngamagqwirha kuqala ecaweni. Musanu kufikelwa ngamagqwirha qha because i-purpose yawo uqala egeyithini afafaza umgubo. Kungena pha egeyithini kufafazwa umgubo ozothintela ukusebenza komoya ingcwele. 2, bathanda ukuklina isitulo so that anihlala esitulweni ningazeni uva umyalezo, nibe namahlwahlwa qha. Ngokuya ndandikhonza e-civic center babendibetha because i-civic center yiholo yabantu bonke. Babeyiwayarisha la holo, iwayathi ngentambo zecawe ezithile, ningaboni nina naniwayarisha so that i-service yenu ingaqhobhozi because kubuhlungu ungamnandawo yakho khonzele holweni.
apha amagqwirha ebusuku enza konke ubusa esazi uba lexa izongena apha ngomso izawusokola. Umoya obuthongo uyenziwa. Yabona ipulpit mayingaphathwa ngawo ipulpit. Abathandazi igazi likaYesu sizana isitulo nesitulo maningadini. U7 poles mna xa ndivukile ebusuku ndiphatha isitulo ngasinye alone. Banqabe phaya ndenza shoba isitulo ngasinye ndiphethe ndifaka igazi. Aphe fika wona seyilingcolisile kabantu elikazi but anifika qala amagqwirha. The reason why bangcwele ndingenaso isitulo sokupostile apha kule cawa mawangathandaza amagqwirha bandihlala phi noko mandingathi mos ndiwani ngasoba hayi ke thakathani nasi isitulo. Ngo-2009 elalize esitulweni sami ecaweni ndave ngaloo mina andahlala kwakuso. Ndiyamthanda uNcebisi wavela azishodo bebezeza uNcebisi yayimncebisi ngelo xesha wayela aze nje mfundisi yo usibhidile besibekele xa ungena pha wathi phakathi kwentente wena yalwathi uba ufuna xa ungena uphathwe ngamadoda God of all jonga xa ubekelwa kubizwa igama lakho wedwa bangayikhosa bonke ngabenzinto. All right. So, but his prophet then is the prophet. Yintoni lebangela uba alile akhale uThixo xa iziprofeto zakhe zingakhathalele? Yintuba enguThixo ufuna sazi ingcinga zakhe, iplan yakhe, his itinerary through the prophets. Then ukudliwa kwesiprofeto asazi uba uThixo ubesiphathele ntoni. Sizodlala umerry go round ebandleni singena direction. Then ama-intercessor mawazi okokuba owawo umsebenzi isiprofeto njengeqanda sisawa ebandleni ayasifukama. Vusa la mama mkhulu uba mkhulu kosesitulweni wala mntu ovela uba isiprofeto sakufika sifane eqanda kumele uba umthandazi asithi isiprofeto ndithi okay. You'll find one thing eningayaziyo nokuba kutheni umuntu oyi-intercessor ebetheka kangaka. If uyi-intercessor utshatile, undimamele, if uyi-intercessor utshatile, amaxesha amaninzi ama-intercessor abethwa ngemitshato. The reason why it's not per se about your marriage. Kuyaziwa umuntu otshatileyo akakwazi kuba angahlala efukweni eshiywa ngumyeni. Uzoke ayoleka umyeni ashiye ifuku amankanda ebona. Futhi waba ushila hayi ubona ulungu umtshato because into ebufuna uba phuma efukweni amankanda abe ngamawuwa. Uba uye wane grace kamawo wa understanda nespouse sakho nakwazi ukulwa together kwakufika ukhwethela ubethwa ngabantwana. Yabona ke as a parent inhlungu ingaske ibe kum unoba ibe kuleyo.
Ingaske inhlungu idle mina yonke kunoba idle uyonela okanye uPlace. Unemvakalelo eninzi ngomuntu omsalayo. Siyabona? That's why ke xa uyi-intercessor uzawubethwa ngenzala yakho. Uthi uthandazela abantu bayeke iziyobisi zidliwa apha kwakho. Ufuna umtholo ube yinhlekisa yo akasathandaza ishame kodwa bakhe. Uyaliva? Ususwa kwi-focus, ususwa efukwini, because into ayiphetheyo inzima. Kuyanyanzeleka uba uSathana akushifte i-focus either by your marriage, your children. Then number 3, if usindile emtshatweni, wasinda kwimeko yabantwana, wakwazi ukunyamezela. Number 2, sisisu, liphango, yindlala, i-poverty. Bambalwa ke in-life abantu abakwaziyo ukuyinyamezela indlala. Ungazinyamezela zonke kodwa indlala iyakukhupha efukwini. So ndenze ba ningabothi nqa nisemsebenzini kaThixo nileko ngezinto ezintathu. But what can I advise you is noma intoni ekwehlelayo ungumthandazi, yazi ukuba akuyiyo lonto. If umtshato, it's not about your marriage per se. Uzosuswa efukwini, kuzoshifwa ifocus yakho, kuba ubungozi bakho busekwenzeni ivision ungashifwa sisimo, ungashifwa imeko, ungashifwa indawo, ungashifwa lixesha, ungashifwa sisono, ungashifwa ukugula, ungashifwa kukufa. 7. Yabona mna abantu ngiyambonga uThixo. Yonke into enindisizela kuyo endihlelayo, let me assure you and reassure you, ndiyazi uba into angayifuni umthuni yinto ebekwe nguThixo kum, aziyo okokuba if ndingakwazi ukunyamezela zindehlele zonke, ndinyamezele zindehlele zonke, ndingashifti kwi-focus ubukumkani bomnyama damaging. It's not easy for a human being of flesh and blood ukunyamezela izinto zobizo, ukunyamezela izinto zombono kaThixo. It takes a man or a woman of faith, grace and the mercy of God. Ngaze xathe wanako ukumela neziliko ezikuhlula abanye abantu, uthi ngamandla wakho usuko kuThixo, ngegrace kaThixo ephezu kwakho. And ungaba undermine abanye abefundisi abangasindanga kwinto osinde kuyo. Ungaba undermine abantu abangadlulanga kwinto odlule kuyo. Okugqibela, akekho umuntu obizwe nguThixo avumayo uThixo ehlelwe into embi engaqalanga qala wamtestwa izokwenzeka idlule phathi akazolilahla. Then ndiphake ngokubani, that's why ngingena kuma-intercessor. Bazalwane, uThixo ubhida ibandla. Alikho ibandla ingekho i-fivefold ministry. Ayikho i-fivefold ministry engekho ama-intercessor. Can
ayidisplay this ngicela amadoda amahlanu nje ngicela abantu noma sabele into uThixo ungashumela lento ngicela udawuta kabayi5 kabayi5 nje kabayi5 khawuzela babe lapha ne ibandla abangcwele xa kusekwa ibandla ngoThixo lenzwa ngegift ezimanyanayo apostle and the prophet then ndimosa abangcwele nje banazi uThixo wenza ntoni because abantu abazi ukwenza ntoni uNtatu Mpolasi as an apostle he established churches umzekelo ndibabhlungu xa wonke umuntu uthwa ngumpostile abaphandle inhliziyo yamangcwele ibabhlungu kakhulu ngalento lapha phandle yename tag wonke umuntu ngumpostile akakabi nawo nebranch unesel but sayinename tag yoba ngumpostile mama nandiniphe what the demonology what demonology uyaziqhaphazisa xa kuthiwa kuza umpostile endaweni kukhusha the highest degree of demons zizozama azizukoyisa but zizozama ukulwa an anointing of an apostle then wena yinemtag ngumpostile wegama idemoni akukhusha nomkhosi idemoni nje ivelithi wala kahle uvethe ubalele bonke becule namaxhegwazana ebezothandazela ulele na ukungamela into zikaThixo ungakhanda waluvulisa umzekelo apha ebandleni andikenzi umuntu umpostile and andizokhawuleza because ubungani bethi upostile because ikhona i-element yokuthanda isikudla abantu engibagcobana ikhona i-element yokuthanda isikudla and ndizonipunisha uzawuba umpostile sowuguga ugoba uthe kaloku ndima lapha ngumpostile akho ungavunanga njani and kufuneka into ifane nam kufuneka ufane nam ube down to earth ube ngathi ungompostile man ube ngathi unawonga andazi manje lento ezikhundlana zenu ziyaphela na wonga recognize ezikhundlana zenu wakunga recognize ba bekukhona umfundisi iyaphela jonga apha kum noma ungathi brother Madikiza uthi bekukhona brother Madikiza among the apostles andinagcobo man olungasuswa ukuba kuthwele kubrother my anointing is not so cheap don't status too much you'll never serve God sanengqondo ukuzazi kungubani you must be down to earth onyana bakaZebhedi bayabuza ngophi ke Kristu ozoba mkhulu songasekho uthi nothobeke wade wangathi uyena omkhulu kunabantu haleluya ubukubona ngosadolobheni akakhona umpostile ngoku ndihamba isitrack ndithwele uthi ndibona izinto senise yabona kwendawo into zishop complex into endizibonayo ndibona ijini J brachi neteki ndibona namagwirha akidluleka umuntu ongikala bathathu ndiyabona ngoba idluleka umpostile andizothi fire eBTS I know where and when to say fire uyalinda ufika ixesha lakho lokuba uThixo aku-expose aka-expose uThixo engakushukanga yazi mina bakubona umuntu sehlala izinto ezibuhlungu ngithi oshame ebazalwane please apha kwaKristu akukho promoter
ngaphandle kwesafari. You receive your promotion through sufferings in Christ. This is my testimony. Gospel prosperity. Lisimoshile. Akukho kwamuntu afuna ake ahlushwe inhloko. Sayibaleke yakuprofeti kanti inhloko enzwe ilanga 40 degrees. Ibefuna igrandpa. Basaza nje abaprofeti. Ngesigulo senzwe ntoni? Heat temperature. Ebefuna igrandpa. Now go to prophet 1.5 consultation and talk enzwe ntoni? 40 degrees Celsius. Wakuyaba besemhla uyabona lo mfo angifuni uba ngenza umpostile kuThixo. Kwanele ukuba njenguyise wakhe ngenze umpostile. Mntana ngazoyifuka nyana. Yonelo uyihlo. Balo amadoda anganyamezela izinto zehlelo uyihlo. Hlala kuKristu zemhlaba. No. Ungabuveli kupostile. Uyabona when we attract people udwala imoto udwala nina, it's not only that. Nigwala ngenxa yenhlungu zethu. Nigwele apha nje zinhlungu zami. Asaziphuma kum enhlungu aziphuma izihlaba ziphuma ziyogurt. Usho aloba nje. But how I wish I could be that man. But you cannot take my past. You cannot take my past. For me to be like this, I have to undergo heavy tests so that unganqameli uba ngumpostile, ungazi uba upostile bone package enjani. Then umpostile bangcwele yiyo lento nindiva ndithetha ngo-government. Ubupostile abenzelwa ngacawe kuphela. Ubupostile benzelwe one, the church and the government. Ngumpostile onika umkhombandlela on how the country should be governed and ruled according to the standards of God, the creator of the universe. Yeke lento eyagwethu abapostile bafocusa kuphela enkonzweni. It's not like that. Umpostile akapheleli kwinto zebandla, uyadlula because Psalms 24 leli kaYehova ihlabathi limelwe 540 minutes. Nenza lisekho yana. I-politicians bangone igwethiwe lento niyibonayo. I-politicians zizo ezimele ukubusa ebandleni. Zinikwe i-direction yokuphatha ilizwe likaThixo. Abantu bakaThixo, i-direction comes from God through the prophet. Who gives direction is God, through the Holy Spirit. Then the Holy Spirit angene kumprofeti.
umprofeti athini anike i-direction upresident akayi ku-Trump engaqalanga wabuza kuThixo baba, is it the right time now for me to meet Trump? Is it the right time for me to meet Putin? Then kumele eve umprofeti owazi lonke ilizwe. Umprofeti usebenzisa umoya kaThixo owazi bakwenzeka ntoni eAmerica ngoku, kwenzeka ntoni eRussia ngoku. Hayi uthi kwengene suya because uba niyaya pha imikhosi phaya andikaniniki igunya phezu kwayo, khanilinde ningayi kuTrump. Yandibaka ngoku. That's the work of a prophet guiding the country. Then the prophet in the church guides the church, give direction to the church. Then actually ngumvangeli aqewule kamnandi seyibethelwe phaya seyilungiselele abuye nemiphefumulo lo angahali uAvis angabona abantu bemthobele amadimoni emthobele because una anointing kaThixo yokuthini yokuphilisa izifo. Ngenxa yokuhlala abona umvangelo masendiqala icawa but akana gift yoqala ca. Bekumele uza nabantu apha kupastor, then upastor abolusi, then umvangeli uyabuya uze ebandleni because umvangeli usebenza ngetorch as itorch yangaphandle. Apha evangelile kwasindiswa abantu, kwaphiliswa abantu uba baphiliswa ngebhetri zakhe. Ngenxa bephiliswa abantu kuphuma amadimoni kuthini ziya ibhetri zaba discharged. Kwaxa iwisa intente mangeliphe uba ngaba ufuna ukuwisa umvangeli mgade xa iwisa intente. Uthando wasekhaya, a powerful evangelist, wabethwa xa uwisa intente kwalandwa i-devolution eKapa. Yafika kulamzi kanti sekugqithiwe kwalomzi lo kuyasetshenziswana. Yangathi hlwele wayilala uthando engazi bakanti ucumba udekelwe kaluthisele. Kuyacaba ugcobo longomadikiza alonqana. Yemka ke le devolution banantoni nembewu kathando. Because awulala ne-devolution imbewu yakho iyagcinwa emlonyeni wenyoka olala nayo through the devil worship. Then after nenze lo msebenzi kuyogajwa imbewu igajelwa emkhathini. Bayifreshile ke kulwasekhaya uthando lonto. Kwasho ukuthi imbewu amadikiza ayombewanyana nje. Andisho mangitrayise yami yanazi. Yana masithi ngakuthola amadikiza makistrongwa nawo. Sathana. Uthasisekapa lo mntwana kodwa man oyenza nganto lapho zonga yabe imbewu isemkhathini yabele abamadikiza iqhawu. La ntombazana yabhukisha uThando ihotel kodwa kungabomgqiba. Hayi angqima ithi xa izomshiya xa uzijongile wena uyityipe yakho waphushwa ayake yanhlele. Do you think uyityipe wama ungadlulane nawe wena usisokolisile kudala uthimba abantu bethu kudala sikufuna ndikhutshwe special ndiphume Kapa phansi kwamanzi bendithume kuThando madikiza akwazi. Since then Thando mali Thando zelo uyeba wesa umshana kodwa ngayidlini. All right, but it's because kwahlala phansi ikona kwahlala. So abavangeli ke bawiki ndithi amandla etorch ayaphela. If ufuna ukubetha umuntu mbethe after deliverance. Uyabona after ndigqiba kwenza i-deliverance apha kuye indlela endiba weak nyani ngayo
ningaba kuthiwa umfundisi wemtheni urepile. Hayi ngixabela ngifundisi. Kaloku sisebenza ngamandla omuntu. Sithatha sisebenza ngamandla emboleko. Akuphela amandla emboleko leqa esiguqweni. Then ama-developship akugada ngexesha amandla emboleko emkile unguwe phaka unemintombazana. And there are two types of ladies. Kukhona ukuwa emntwini onge-developship niwisene sebani. Xa uwe kwintombazana engeno-developship une-challenge yesono sebani. But emkhathini imbewu yakho isasindile. Kodwa isono soluseni sibambethe. Simnandi isono because ungakwazi uphinde uyozila ukudla. Uye emntwini uhlambulule uphinde ungene entsimini. But le yembewu yakho unzima. Sebani kanjani? Right. Then umvangeli ke ngoku yena bafuna nibathandazele akukho bantu ba at risk njengabantu bani be-deliverance. Ndiyawunipha into engayaziyo. Nabona amaMontsonge aba abantwana ke behlala nabo oJeru, oLerato, oMaMontsonge, oVuthela aba nomkaVuthela aba ubaniswe. After kwenziwe a mighty deliverance bebeba out bonke kuvuka inkanuko. Besincedwa intoni sesisazi ba akuyonkanuko yoba sinenkanuko yenziwe ngumsebenzi. Sisebenze kakhulu sakhupha kakhulu kuthi. Then kufuneka iteam yami siphinda singene ezwini kuthandazwe abuya amandla. Which means umuntu owenza deliverance kuphela komuntu at risk kakhulu ukuwa ifibandla lilele. Because nina nivuyiswa ukuphiliswa ngathi ningazi ba after then kwenzeka ntoni. Kwakuthiwa ubani uwile uhleka umuntu wonke nalo kumnceda phofu. One, you fail to pay for your pastor. Akuwa, you are the first one to make him a laughing stock on Facebook. Akaziwiswanga because i-deliverance is costly to uyayasi. Khawuthi amanfunde sonyana bazazi izinto. Because akho umuntu oyithisha abantu boye uthela izinto ezibehlelayo. Because umuntu ufuna uba aloko protected noma unprotected. Feza kuncedekela abantu ngenxa yakho. Bena umvangeli abe ugqibile ke ngoku itorch zakhe, which means la mandla kaMoya Ingcwele ebesebenza ngaphandle makabuye ngomvangeli aze ecaweni. Andimfundisa akala zibelekezo uneliswe makasohlala kushunyelwe phezu kwakhe njengoba bendinilize nonke befundisi bami bengisazi uba ndizonye recharge. Hallelujah. Then apha umvangeli recharged ligcwale ibhetri aphinde omesantoni intent. So apha ebandleni aswanditisha lento make bangcwele umuntu ongumvangeli angenziwa umfundisi ndini. Yenza ntoni Lord? Lento ba umuntu umenza umfundisi engengomfundisi uend up ngoku eflatyaza because i-office yakhe akayiyo le ayiyo. Umzekelo abafundisi bami bokuqala zange ndiconsulte noThixo nandithuma unyana uchithe kumsebenzi andinamfundisi ndithi baleni gada apho khehle ngebeza gada apho khehle. Then kwanyanzeleka ndibathishile kwinto sebe kuyo. Then xa bebhatyaza ibandla lizuqonda hayi ngenxa yemeko kwanyanzeleka bagade umsebenzi bengabizelanga loo nto bengabavangeli phaka abantu siyabona. So kufuneka i-precedence siyilumkele. Makungabikho umuntu ozawuba ngumfundisi ngolo hlobo ngoku because
ndandingena ndlela lichithile ndimisa intente kutsolo lichithile umisa intente urhathele engqeleni lichithile umisa intente ubalele ngeenko indaba ichithile abantu bafuna lento yabo ndibantwana bam bagcineni yaqala apho into inkonzo sevana to avoid umgxeka gxekwane ndiyenza ngabombe umuntu engavela ambona ngumfundisi lo hayi mina ndo ebona wena unempawu zonke futhi ngeke uvangele nto ululame kakhulu yabona apha kule nto engivangele nakuke khona kuduntsuzwe pha nafuna ulume ngezandla bakubona la bengalizobetha physical hayi ngithena fire wena ngana bawo tamthona bathathayo nana khona but he does his job perfectly and akakhomplete umthobela no so bonyana umuntu ongumvangeli kwelibani uzoba kuyevangelism abhatalwe kuba into abavangeli bayeke uba ngabavangeli bangopastor indlala imandla ivela umvangeli imenze nje usecurity othile ukuzisa abantu ekubeni bedla ngayo kufuneka ibe ipost ubuvangeli senze ukuthi bathiwa kuse-business umvangeli ahlawulwe ngomsebenzi wakhe like a pastor so that ibe recognized intoni ioffice yabavangeli ifile because bayalanjiswa abavangeli bakhe then enzo umsebenzi pastor uyayibona ithishala nyani hayi ithishala umuntu oyithishala uyazenza akancane akamshiyi umuntu engavanga because iyamdlala imfundiso ingase ayikhophele komunye umuntu aziduplicate. This is the five point relation governs guides umvangeli gathers lost souls upastor guards law guards in actual fact umuntu ongumfundisi ecaweni ngunogada umanjilana tata umthobela umanjilana wala in reality because yonke into engenayo engena ngomanjilana kophuphumuntu kanxa umtata umthobela kwazeke into ethi uzochaphisa tata umthobela yonke into tata umthobela ngumanjilana wala based on that akhonto emayenzeke ithi kwi-department yomama umanjilana engayazi kwi-youth umanjilana engayazi kubantu ku-Sunday school akukho nto emayenzeke eyadini yomuntu umanjilana bezodlula kuye bem-undermine. Nanti-ke into ebetha abantu lento elungiswa le-evangeli lento intsha ndiyanibonisa sivana ningake nishuma ningabe intoni into entsha izokwenza ntoni then ngoku into entsha izonceda abantu kuba umpostile angacomplete nomprofeti bacomplementane besenza umsebenzi womzimba umprofeti angalwi nomvangeli basebenzisane benza umsebenzi womzimba umvangeli nomelus pastor basebenzisane umpastor nothishala right yintoni leyenziwa i-540 ministry kube nzima kanga uba mayokhele ingakho eSouth Africa ngibonisa kufuneka izisitha nto nothandi nto seleni izisitha moya yabona uthanda kufuneka kube khona izisitha moya bomphosa sondela nje eke umese londela uthandi makabe sisitha moya sikatala ubani mamela uthatha umpolase umele aba ubupostile uthande umele i-intercessor enqanda umoya osuka ngapha ungangeni ubethe umpostile then
into yenza balwe hayi nawe imagine uleka nenye indoda uphefumulana nenye indoda yeka lo homosexual ngithatha inyaniso le kaThixo indoda nenye indoda lona zikhohla because into zadalwa zilwe izinto ezithanda isithombe hayi man nodlwa nguwe hayi nodlwa yindawo yamadoda la sebantu kufuneka khona isitha ntoni isitha moya izamama kube khona isitha moya esingena phakathi kwabo bangabe silwa masize sini kuzoxabana umvangeli nomprofeti kuba sisitha moya masizane zitamo seniyebona lezane seniyebona masizitha moya sekena phakathi komvangeli nomlanto no pastor masizitha moya masizitha moya phakathi kotishala no pastor. This is how the church is built. Mamela as long ukukhona isikhewu kwelicala sinexposile lo makuze isitha moya esivala utata from anymore. Then ngobani aba ngama intercessor into yenza eSouth Africa kubesha kune segregation enkulu eSouth Africa kuma intercessor. One, apha eChristhood as a church remember ama intercessor elibandla ayazana but uThixo uke enze ngabo kube khona i-submarine intercessors. Athi uThixo ungazivezi ungaziwa nguwe ozonceda ama intercessor la azwayo akudibane nawo. Then i-submarine intercessors ngamagadi bomsebenzi xa ubethele ngaphakathi into ebetha abantu ecaweni lo mthandazi ulwa lo mthandazi anivali ninodwa phakathi abathandazi ecaweni zange kube khona usuku olunye enike nibizane as abathandazi belibandla then nithandaze together niqubana wafumana nini amandla because ama-devil worshipper asecaweni ngomnye womsebenzi wawo azokwenza uba ingabikho i-unity kuma-intercessors so that ibandla lihlale likudontonto. Akungabikho ama-intercessors baxabana bodwa tata uMpolase nabaprofeti baba sikhundla conscious because bayahlabana elo bandla soze likhule because ama-devil worship aloluse ngantoni nge-disunity. Ayikho i-disunity kumabandla amaninzi kubethwa ntoni ama-intercessor. Then lento ndiyayiprofetha tata kwelibandla andiyishumayeli lento nje ndiyayiprofetha umoya imvula mangadindune. Then xa sale ke ngoku baba nani uyabona bangcwadi yazi amagqwirha Thixo anikwa nini access. Amagqwirha ebandleni anikwa nini i-access. Anifuni ukuthandaza together ni moya mnye ni mqhelo mnye. I once showed abantu la nto yabapostile yomqhelo mnye yintoni umqhelo mnye. Let me show you yintoni umqhelo mnye. Nanku umqhelo mnye. Man of God khawusondela nabayithu nawe tata namntwana. Niyabona masi isitulo sinebeleze mina bambo wakho nciko abambomnye wakhe ningayiphakamisi ecaba umlenza wakho xa noba hlala nomakoti okay into omdala ngakuzomnye umfana nemanda yokuxhela izathimbana lento yomqhelo yabapostile ayiyo lento abantu bayishumela bengayazi. Umqhelo omnye kubapostile kwakuyinto enje xa nimqhelo omnye
utata usebenza ngathi uyedwa, uwakhupha amandla ngathi akukho mntu ozomncedisa because ukulento cha. Kanti nalo apha ekoneni uwakhuphe wonke to lift esitulo. Kanti notata umbotho uthi sizamthaza ngoba ndifuna kuzukiswe uThixo ngamandla wami nalo tata. Uyabona isitulo sinye, but amandla wabo afuna isitulo siphakama ngumxhelo omnyakelo ngulona ishota ngawo. Nisota ngomxhelo omnye ngeke nikhompithe nimxhelo omnye. I-competition ebandleni kukungabi namxhelo omnye, elo nalo ucwethe ufuna ukuzenza ubukhulu. Ayisebenzi kwaThixo lo. Ngibangcwele ndininika i-tips zokuhamba kuThixo. Namhlanje ndininika uyayazi nawe imeko esiyagula thina. So ngibangcwele ngathi kutata awuboni komnye umuntu lift abeva noba liftini noba kuthiwa i-heavy ingakanani bayiphakamise ngomxhelo omnye. Yile nto eshotayo ebandleni. God bless. Yabona ngoku sithwele ubunzima ulandilodi uyarhuqa abantu uyabatsala banzima ngabantu abashumayezileyo uba love, peace, unity, but in vain. Yebona engathi anifani nam yazi mna ndihlala ndifuna ukukholisa uThixo 24 hours. Ndibetheke kuba ndingumuntu, kungenzeki ngale ndlela ndifuna ngayo, kungenzeki ngale ndlela ndinqwenela ngayo kuba ndingumuntu, kodwa enhliziyweni yam ndihlala ndingamkholisa uThixo 24 hours. That's my will. uThixo ke uyayibona inhliziyo enjalo. uThixo bangcwele nje abagcwele lapha sigcwele lapha ubona inhliziyo thina sibona abantu high courts akakhangeli ngabuhle bakho. Ungazipaint uzipaint kanti inhliziyo inyama thu. Into uThixo andithume kuyo zinhliziyo zabazalwana, uthi ujika inhliziyo zamatshe usenza inhliziyo zikamoya. Kuba kunje cawe abantu bakhonza uThixo ngenhliziyo zamatshe abaguquki. Kuwa ilizwi phezu kwelizwi ninqome washumayela umfundisi but usihlala uselilitye awungomoya. Yazi gossip soze ugosiphe unenhliziyo kaThixo. I'm telling you, igossip yenziwa zinhliziyo zamatshe. Umuntu onenhliziyo kaThixo unemfesane njengoKristu. Yazi mama base ngibosule ngemfesane lonayo. Mama unemfesane. Yamazi unemfesane. Yabona mangwane yo Thixo ngezana. Hymn number 81 ake nimfunde Thixo nimthandazele. Uthi 81 uYesu wabona uluntu lonke luwe esonweni, imiphefumulo yonke ihlele lishweni, wasikwa imfesane ngummangaliso, wathabathela kuye lonke ihlazo lethu. Oh ndize ivesi yami namhlanje ngicabula ngayo. Wagqibelela. Yebazalwana qalisani namhlanje apha enkonzweni. Nibe nantoni? Ne-kingdom mind. Kanibe nengqondo yobukumkani. Into enibetha ninengqondo yecawe. Into yecawe yonke
lento yokuba ningazani uba ngenye imini sawuhlala kunye ezulwini kusinceda nto uba masirhenyane sisaye endaweni enye. Sawuhlala kanjani ezulwini because umuntu ohlele kawakho uzophinda uhlale naye umrhenya kanjani umuntu omdingayo. Wena orhenyiwa barhenyiwe abantwana bakaThixo khonza kabuhlungu erhenyiwe. Wena orhenyiwa yazi mina amadipama sendiniphele inhliziyo yami. Xa ungumntu uyaxabana sevana. Xa ungumntu uba nawo umsilo ndithi but ithi iBhayibhile zeka kade. Ithi iBhayibhile sungama ukhuphe ngomlomo yiva msinyane ukhuphe kade. Nikhupha eli man. Nikhupha eli niqumba kushonelanga. Akutsho masaniqumba bazalwa qumbani ningade none. Malingade litshone ilanga usathe umlomo. Jonga. God's right. God's right. God's right. Yabona, lani manje xabene. Sikhumbuzana nomkami. Sikabene ngo8. Sazi iBhayibhile. Malingatshoni. Sizawufonela lempe. Singabethwe nguSathane. Uba inqomelene ngo8 akabe kuSathane uthongile 8 uSathane 8 9 uthi manje kuthole la ngo12 hayi akana chance kube ngixabene bethu 3 4 5 uphushila malide isono siza uqala kwakutshonelanga nisaqubelele. Bajongise amen alithanga bangaqunjwa but maningatsho ngqondi ndiniphakathi esasaphila ndiphila jona manje if ufuna ukuphupha ama revelation yenza kanje. I conscious mind isebenza emini iphumule ebusuku. Kusebenze i subconscious mind ne super mind. Yintoni i supernatural mind? I supernatural mind yi-mind kaKristu eza kwi-mind yakho izokunika umyalezo kaThixo. Ungoyingwelelo but xa uvulela emini amathuku iintetho ezingekho right ufeeda i-conscious mind yakho ngezonto, then i-conscious mind inikezela obobubi kwi-subconscious mind yasebusuku. Then xa kuziswa umyalezo ufika ungqubeke. There is no connection between your subconscious mind and the Holy Spirit. The best way you can do ungathi xa ubuke yonakala emini yakho xa uzolala read the scriptures. Ukhupha yona ichafu yasemini. Read the scriptures uthandaze ude ulale usekwimo yezwi. I'm telling you, there will be a connection between the Holy Spirit and your subconscious mind when it's chilling. Amen. That is why ubangama umkhaya utshadile nelotana. Umuntu nokuthi kuyonalo. Tenant lento lithukana. Unilale usela umsindo uqhikiwe nguSathane. Awuzuqhitshwa khekhe ungumzalwane. Because lamazwi abeyidowe yoba imimoya ingene kamnandi. Sanulala nithwele ulaka. Nizawuphupha izinto zonke. Njengoba ngihlala egarage mina ngiphambananga. Yandazi. Angiphambananga. Ndifuna into zamanje zifike ndiready. Ndibuya nento zelwe fresh because ndisebenza ingqondo yami ingadli ukubona kufika kaThixo kunanda ukuhlala.
Waseke nali bandla lakho manje manje. Listen. This is the church. Xa sithetha ngento entsha kwakhiwa a five-fold ministry like this. Phakamani samkele for the church of God young, a new thing, the building of the church through the five-fold ministry with the intercessors of the body of Christ. Hallelujah. Khawuthandaze mamobo. Bawo siyabulela Thixo wethongweni. Sivizi ezinkulu namhlanje. Sibulela umsebenzi owenzayo. Silindele kuwe Nkosi konke. Thixo wethu onamandla onke. Sibona ukusekwa kwebandla izinzisa. Egameni lika Kristu Yesu sibulela ukudrainwa kwezinto ebezenza umsebenzi wakho ubambeke. Egameni lika Kristu Yesu sibulela imiqobo eshenxiswayo ukuze umsebenzi wakho ungathinteleki. Bawo siyabonga egameni lika Yesu besingena ukwenza ngawethu amandla ngoba singabantu. Sibulela umoya ongcwele overtakeayo owenza ngokwakho umsebenzi egameni lenkosi Yesu. Amen. Ngoba samekele ndawo manje nohlelo abangcwele into ebetha abantu abaninzi. Abantu abakwazi ukwehlula umprofeti wasebandleni nomprofeti umprofeti wasecaweni okanye umprofeti wegift. Umprofeti wegift wenzekela lo mama odla ngokuthenga ngeThansi izamama. She is a prophet of the gift. Seven. And ngoku ufuna ndibathishe nabo ne ndibathishe phambi kwebandla ngobe ndikhona bendibayeka nje free. Ngonikazi bakho ngizobanqanda nabo. Ngondikhona ebengeke uSathana abamanipulate ndikhona. But kulula ukumanipulate kwebandla. Zithe ingqondo zenu zazi ba uzawuthetha uMama Kibeni. Akumelanga isiprofeti ibe into eshoba namhlanje sizokwehla. Ngenye imini asizubakho tu. Then ngifundisa bona ke ngoku there's a tendency xa usetyenziswa nguThixo kwi-gift of prophecy namhla ungena myalezo kuba ithungs unazo zikukhuphele into engusinga prophet. So ngishokamnandi mama emdala akazokhathazela umuntu oprofetayo kumele ba afundise yena ba when I prophesy ndiva kanjani xa sele indimi ngoko. Awukabi become matured as a prophet of the gift xa ungakwazi ukwehlula xa umoya ekusebenzisa naxa igift yakho iboostwa nguwe because yeyakho. So imimoya isebenza lula ngabaprofeti because iyazba nilinde ba uzothini ngokuthixo noma kazuthi lo mina. So njengoba ningazubakho ndiyafundisa umama afundise umoya wakhe okokuba wazi ba ndinganga prophet namhlanje uThixo angathethi futhi angathethi ngami athethe ngomnye. Ingabi yinto eyazoba kunga profeta kubaleke uyokupheliswa. Ngenye imini akuzutoleka kwapheliswa kowutoleka lo mangcwele athi makatolike. Senzela ntoni? Sinqanda imonotony. Yeah. Ufuna ukuhlangulwa umuntu angade alimale. Ndifundisa because dongamikho. Ingabi ngathi kunyanzelekile bakho ugqiba ushunyayela athethe mama. Kanti ayisengomoya sesiqhele. But as long as sekhona bekulula ukuyimanage lonto. Ngeke nikwazi hleze nina. Let me pray for that, ne?
phambi kwakhe. Thixo, enkosi ngomprofeti wakho. Bizophelisa wazami. Enkosi Thixo wami ngabaprofeti bakho obasebenzisa kwelibandla. Njengoba Thixo benikwe nguwe le gift. Ungaze Thixo uvume iqheleke into kamoya. Xa Thixo wami kungekho nto osiphathele yona masingafumani into. Engeyiyo Thixo wami ingatolikwa. Engaphumi kuwe Thixo wami ephuma engqondweni yomuntu ingatolikeki. Naye Thixo wami angabikho offended. Asinanjongo yokuphoxisa ngabantwana bakho. Sicela Thixo ulungelelwano xa kukhonzwa kule nkonzo. Njengoba Thixo wami undiphumza undisa ezizweni. Yenza ke somandla as from today. Kungaze bekho umoya wongenelelo kuba baprofeti. Kusebenze kuphela Thixo wami izwi lakho. Xa lifuneka for the church. Pasha kamura kamosh. Lord, you are worthy.